Halo teman-teman, welcome back to my channel. Kali ini aku masih berada di Dragon Park ya. Ini harus menggunakan masker. Ini ada ditempelin. Ini adalah kolam ikan. Itu sumbernya dari sono, kolam yang begitu luas. Terus di sini ada rumah-rumahan dari tengah dengan di sekelilingi bunga-bunga yang cantik. Ya, kita jalan ke sana yuk. Oke, ikut terus jalan-jalan ya. Tapi jangan lupa like, comment, and subscribe dulu biar aku tambah semangat ya teman-teman. Oke. Nah, ini di sini ini ada lapangan skateboard. Di sana tuh lapangan skateboard. Di sini taman yang sangat luas. Kalau ke sana ke arah itu kan ada anak panah. Ke arah sana ke Fountain Plaza. Nah, itu masih cantik ya. Kita ke sini dulu, ke depan sini, nanti ke sini sana. Oke. Nah, kita jalan ke sini. Ini juga masih apa ini namanya, ini masih tadi akhirnya tadi kesana. Nanti kita ke sana ya. Oke. Itu ada banyak Filipin di situ. Ini kolamnya, airnya agak keruh ya. Di tengah-tengah kolam itu ada bunga lili, bunga laili, bunga laili, bunga lili, bunga lili, bunga lili. Yuk, kita jalan lagi. Di sini ada free wifi. Itu di sini ada free wifi. Di sini ini di setiap taman kebanyakan itu ada free wifi-nya ya teman-teman. Jadi nggak usah takut gitu. Kalau ada free wifi kita bisa live, bisa live streaming. Ini yang tempat awal mula tadi. Banyak mbak yang juga tiduran di sini. Ini di sini enak kok, bisa tidur ya. Kalau hujan nggak kehujanan ya. Masuk lagi. Makasih. Nah, ini bagus banget view-nya, bunganya bagus banget ya. Ini keren, goyang-goyang. Beautiful flower. Kita sampai sana ya. Bagus banget ya teman-teman ya.
Di sini ada rumah-rumah juga. Di sini juga ada bunganya. Sangat cantik. Ada yang Cina. Ini juga bunganya sangat bagus. Sangat bagus banget. Ke sini. Di sini ini ya. Ini oh di sini ada tempat duduknya juga. Ini tempat duduk. Nah ini kita bisa di sini bisa lihat jelas waterfallnya ya, air mancur mini yang dikelilingi dengan tumbuhan yang lumayan bagus ya, pohon-pohon yang bagus dan rindang, begitu indah. Ini rasanya jauh ya sama aku tempatku di sini ya. Bagus banget. Itu sangat indah banget dengan bunga warna-warni di depan saya ini. Ini bagus banget ya. Ada yang ini itu ada rafflesia. Ini di sini kita di tempat duduk ya. Ini yang ini bagus banget bunganya yang ini. Ini bagus banget. Ini bagus banget. Ini yang merah, terus yang itu tuh yang kuning. Itu yang kuning. Yang kuning itu rafflesianya bagus banget. Bougainville deh, rafflesia itu bunga bougainville ya, sangat bagus. Dengan tangkai-tangkai atau batang-batang yang tertata indah ya teman-teman. Terus ini juga yellow and red. Oke. Nah, kalau dari sini ini ya, itu view-nya lumayan bagus ya, keren banget. Ya sudah ya teman-teman, vlog kita akhiri sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, and subscribe supaya aku tambah semangat. Oke, thank you, bye bye.